أتيت إليك يا ربي ونار الشوق يكويني، وفي روحي وأنفاسي حنين كاد يفنيني، وقد ضاقت بي الدنيا وضاق الكون في عيني، ونفسي لا أمان لها أكابدها فتعصيني. أيا الله يا الله، ويا الله يا الله، أيا الله يا الله، مددت يدي لتنجيني. وقد ضاقت بي الدنيا وضاق الكون في عيني، ونفسي لا أمان لها أكابدها فتعصيني. أيا الله يا الله، ويا الله يا الله، أيا الله يا الله، مددت يدي لتنجيني. Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ, in ca Llah, mani ma teǧǧam, ukur ijjen s yisem-nnes. X lmenḍer-iwem d ṣṣwax nhar-a x ṣṣbeḥ zi dda Ubaran, tmenniɣ a wem-iɛjeb in ca Llah. Ad nebda lqiṣṣa-nneɣ i ǧǧa, tmenniɣ ad as-nestafed in ca Llah. Ijj n ssida, aytma d suytma, ɣas ijj n yeǧǧis, ɣas 3 snin u neṣṣ, qqaren-as Qamar. Iwdan-ayina d ipubriten waha, ɣasen ijj n taddart, niɣ ad nini d ca n lmuḥel d iqdimen aṭas. Zeddɣen g ijj n lḥi ceɛbi, tudrin msersaqent waya uya, ɣasen din jjwar-nsen, ɣasen ijj n yeǧǧis, qqaren-as Qamar, tameẓyant, ɣas ca n 3 snin u neṣṣ. Taḥenjirt taqamanit, din ijj n tajart-nsen, ɣas bu iḥenjiren, tiri kides, teṭṭes kides, trayeḥ kis taddart. Wa ida biha ijj n taḥenjirt-a tefqed-itt yemma-s. Tekka-d ɣer ṣṣbeḥ, tufa-tt wa teǧǧi. Taḥenjirt-a teṭṭes kis, ɛad ɣas ca n 3 snin u neṣṣ, teṭṭes kis deg uxxam-nnes, walakin tekka-d ijj n nhar, tufa wa teǧǧi deg uxxam, tweḍḍa, yucer-itt ḥedd. Ma tijwar-nni wa tessin. D aqamanit tettaja ɣer lmexzen, traḥ tegga ijj n déclaration belli annahu yeǧǧis tefqed-itt, tekka-d ɣer ṣṣbeḥ tufa-tt wa teǧǧi. Lmexzen yisi ccikaya-nnes baɛin liɛtibar, teɛdu 48 saɛa, kumasan rezzun, xezzan, walakin wara d ijj n nnatija. Naḍaran li annahu amcan i mi ǧǧa tzeddeɣ, amcan ceɛbi, wa dini bu yinat, bu lmuraqaba, wa dini bu kamira, illa aṣlan lqiṣṣa-ya taqamanit tuqeɛ g ijj n fatra zamaniya, yeɛni aṭas zeg wami, wa amcan-nni wenni, yeɛni wa ɣasen bu lmeɛlumat aṭas, yeɛni bac ad ḥedden wi yucɛan taḥenjirt ammu direct. Kumasan tbeḥḥaten, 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 lbeḥt iwi-yasen ca n lmudda n ca n 6 chur. Wa jjin min wa sseqsin. Yeɛni lbulis wa ɛadi, wa ǧi bu ccurṭa lqaḍa'iya i itbeḥḥaten di tmesract-a taqamanit. Lqaḍiya yumi ɣa taweḍ 3 chur, ssida-nni iǧǧan tajart-nsen, tɛerzu kis-sen, tebqa kis-sen, wa tejji min wa teggi, walakin yemma-s-nni n tḥenjirt-nni teqqar-as nec yeǧǧi wa itt-yucan illa tamɣart-a taqamanit. Qa tamɣart-a taqamanit kis i tiri yeǧǧi. Rah ma yemkenc ad tijwar g ḥedd nniḍni, marwa kis tijwar g ta. U nec wa ɣa yi-d-itif ḥedd ɣer ddaḥ-inu men ɣir tamɣart-a taqamanit. Tamɣart nniḍni tettru, temsagar-as imeṭṭawen d agummu, teqqar-as qa nec wa ɣari bu tarwa-inu. Qa nec tenni ḥesbeɣ-t amacnaw yeǧǧi. Qa Qamar d yeǧǧi, amen wa tt-id-jjiɣ. Qa ma yemkenc ad tt-acaɣ niɣ ad as-ggeɣ ca n ḥajet nec. Yeɛni teddafaɛ x ixef-nnes, teqqar-as qa nec mustaḥil. Wa kadalik aytma d suytma, mara nfekkar cwiya s leɛqel, annahu ssida-ya taqamanit iǧǧa tɛic kis taddart, ticc-as lmakla, tbedda zeg wami kis tekka d tameẓyant, li'anna iwdan-nni ǧǧan fuqara, tamɣart-a taqamanit wa ɣas bu tarwa-nnes. Lidalik ǧǧa tɛic kis cwiya di ddart, teṭṭes kis mara zi mara. Yeɛni iǧǧa mustabɛad annahu taḥenjirt-a taqamanit ad taca temɣart-a taqamanit, wa kadalik amni tṣerreḥ nettat di laqwal-nnes. Lqaḍiyya-yi tamcumt-nni teɛdu xas 3 chur bila natija. Wa jjin mani wa beḥten lbulis ɛadi n ddarak n wemcan-nni, wa jjin mani wa beḥten, wa ufin bu nnatija. Daqa manit, ddusi yiweḍ-as ɣar wakil lmalik, yesseɛdu-t ɣar ccurṭa lqaḍaiyya annahu ijj tḥenjart textafa 3 chur zeg wami bidun natija ɛad tudkar. Daqa manit tedxel ccurṭa lqaḍaiyya, ixeṣṣ-asen ad ɛemmqen lbeḥt bac ad afen taḥenjart-a, liannahu teḥsab d ijj lmuwaṭina tameɣrabect, d ijj n ṛṛuḥ ixleq-it Sidi Ṛebbi, lidalika xas arzun, ixeṣṣ ad tiri natija. Wa teǧi bu d ca n umucci u ddṛac u ca d wenni netta, lianna hada insan. Ɛemmqen lbeḥt, kumasan rezzun. Mayes bdan lbeḥt, dewren ta lɛaila-nnes n tḥenjart-nni, beḥten kits-sen marra. Beḥten ig jjwar-nni kits dinni izeddɣen, ijjen ijjen. U beḥten bisifa adaq ig temɣart-nni yeǧǧan ǧat tesyamit ig yemma-s. Wa jjin mani s was dewwaren. Di laqwal-nsen teqqar-asen necc taḥenjart-a daqa manit, qa ta d iǧǧi, rah mustaḥil ad t-aceɣ. Liannahu mani tɣawix necc, u min zi-s ɣa ggeɣ, qa necc taḥenjart tekker kidi di ddar, qa tiri ucaɣ-t aṭṭas zeg wami. Mri ixs as-ggeɣ ca n ḥajet tiri ggiɣ-as-t aṭṭas zeg wami. Wa ǧi ta nhar aḥa t-id-isiɣ zeg uxxam n yemma-s ǧir teṭṭes. Yeɛni laqwal-nnes ǧa tabita di laqwal-nnes. Ssida-ya-ta baɛida ɛan annahu ad texdem ljarima-ya-ta nihaiyan. Walakin lmexzen, yeɛni, yessars-it di lxana annahu tiri pudar nettat tuca, niɣ tegga-s ca n ḥajet i tḥenjart. Lmexzen daqa manit, niɣ d lbulis n lminṭaqa-nni, kumasan tɛemmaqen lbeḥt ig iwdan-nni din izeddɣen. Lḥay-nni mani ǧa zeddɣen, ḥay yeɛni wa yestaqrin ca iwdan, liannahu ḥay ceɛbi, iḥṣa d aqdim, yusi-d di temdint n Mṛakec. Dayes izufriyen, taḥent-asen-d, yeɛni iwdan tbeddaren kur 15 yum, 20 yum. Lidalika ḥawlen ad rekkzen x iwdan iǧǧan ɛicen dinni cway d iqdimen aṭṭas. Kumasan tbeḥḥaten ig-inni, walakin bidun natija. Nnatija, qaɛ ttesriḥat-nni s-nucin iwdan, wa din war d ijj n ḥajet annahu ucan ijjen iẓra taḥenjart-a teffeɣ, niɣ indeh-it ḥedd, niɣ, yeɛni, din ca n ḥajet muctabiha. Daqa manit lbeḥt am cceɣr ixs ad ibelleɛ, liannahu manaya wa ɣas bu lḥel. Daqa manit, di nnuqṭa-ya umi d-wwḍen annahu am cceɣr lbulis wa ufin bu lḥel, ggin ijj n lijtimaɛ lbulis jar-asen, nnan-as: awd ɣira ad nessars nnuqaṭ x lḥuruf, amec i s-neqqar, i ddusi-ya waqa manit. Mermi tewqeɛ ssariqa-ya? Wi ipudaren ad yaca taḥenjart-a? Ma ca n ijjen yarzu as-ikkes ca n ḥajet, ma yarzu as-ikkes ca n laɛḍa, ma, yeɛni, ad nexzar lweqt mi di tetwaca timezziwa beɛda. Taḥenjart umi ɣa fekkaren mliḥ, ufin annahu tetwaca jar 2, 3 d 4 n ṣṣbeḥ, yeɛni di 3 n tsaɛatin. Lianna qbel ma yemkenc, lianna iwdan tirin ɛad qeṣṣaren, tḥerraken. Yeɛni wenni t-yucaren, yucar-it qbel i lefjar, yucar-it walakin awar i ǧirt, yeɛni kumasi yettṣebbaḥ d lḥal. Jar 2, niɣ 3, niɣ d 4 n ṣṣbeḥ. Yeɛni 5, lweqt-nni ǧi d lefjar, yeɛni annahu wenni t-yucaren, yucer-it ya imma ɣa 3 n ṣṣbeḥ, ya imma ɣa 4 n ṣṣbeḥ, ya imma ɣa 5 n ṣṣbeḥ. Lidalika, inḍeq-d ijj ubulisi, inna-s: min umi ibanen ad negg ijj n lxuṭṭa. Ala wa hiya, ad nraḥ ɣar lminṭaqa-ya taqa manit, ad nexzar wi dinni yettfaqa di lweqt-a taqa manit biḍḍebṭ, jar 2, 3 d 4 n ṣṣbeḥ. U d manaya i ggin lbulis, isin ixef-nsen, xeḍren ɣar umcan-nni, qqimen tɛessasen zi tmeddit. Tewweḍ 2, 3, 4 n ṣṣbeḥ. Wa ida bihim ufin, amec umi nniɣ, ccariɛ n lminṭaqa-nni, ccwariɛ n lminṭaqa-nni ḥṣan. Village, yeɛni mec ɣa nini amcan-nni, lminṭaqa-nni zeddɣen dayes illa ssukkan cceɛbiyun. Wa ida bihim ufin ijj-nnayen ffɣen-d. Ijj-nnayen xeddmen di nnaḍafa. U ǧwi lminṭaqa-nni, yeɛni usin zeg ijj lminṭaqa nniḍen, walakin iwdan-a usan mɣaren, yeɛni cway mɣaren, cway di lesnin. Sekkan ccariɛ-nni biḍḍebṭ, yeɛni jar 3 n ṣṣbeḥ, tugga d 4 n ṣṣbeḥ. Sekkan ccariɛ, xeḍren ɣar-sen lbulis, nnan-as: a weddi, xseɣ a kenniw nesseqsa, ma kenniw txeddmem da? Nnan-as: wah. Nnan-as: cḥal zeg wami txeddmem da? Nnan-as: aṭṭas, ruxa n 20 snin, ccariɛ, nettas-d nettseyyeq ṣṣbeḥ, nessekka, lianna nxeddem ig lbaladiya. Nnan-as: a weddi, ma pudar ḥmi ɣa tkemmrem sservis-nwem, ma ɣa tesmem ɣar lqahwa, a kenniw nesseqsa ca iseqsiten. Inna-as ijjen: wah, ṣafi, win yettan, mayni kis neggin. Lbulis ntaqlen ɣar ijj n tqahwa n dinni, ɛaynen-t armi ɣa zemren nitni, ssarsen-d lefḍar-nsen, fḍan, yenneɣni kemmren lxedmet-nsen, ltaḥqen-d zzaysen ɣar lqahwa tnayen-nni n iwdan imeqqranen. Nnan-as: a weddi, qa ɣar-x ijj n lqaḍiya da qa mayt, qa yeɛni wa s-nufi bu lḥell, yemken atax ɣur-m ca n lmeɛlumat. Nnan-as: min teɛna, mara din ca mi zi wem ɣa nɛawen, wem nɛawen ɛad ruxa. Isseqsa-ten ubulisi-nni, inna-asen: a weddi, ma ɛemmas wa teẓrim ca n temɣart niɣ ca n waryaz, ɣar 5 n ṣṣbeḥ ssa qa manit, di tewqit-a wa qa manit, ijarṣa ca n tḥenjirt di ccariɛa. Lianna ccariɛa d way ɣar-wem tessekkimt u d way d-issadafen ɣar lḥi-ya wa qa manit. Kenniw madam aqa kenniw da ɛla ḍḍu lɛam, akid anna wara teẓrim. Kumas a tfekkaren, xezzaren g waya. Inna-asen ijjen: a weddi a sidi, aṭṭas g wami, umi ruxa ca n 3 chuṛ, 3 chuṛ u neṣṣ, ta 4 chuṛ qaɛ, wa ɛqirex ca biḍḍebṭ. U fiɛlan, yeɛni, lǧawab i sen-d-yenna d manaya-nni, lianna lqaḍiya tewqeɛ ja teɛdu xas 3 chuṛ, umi d-usin ccurṭa lɛilmiya, yalla yewwi-yasen ca teqriban ɛrayen ccher, yeɛni ttenni nican. Inna-as: a weddi, qa teffeɣ-d ijj temɣart, tegg da, inna-as tegg ajuǧǧab d aziza, qa tjar-d ijj n tḥenjirt, tjar-d cwaya n tbambast ammu, cwaya n tadest. Inna-as taḥenjirt-nni teqqar-as: ddini ɛend mama, ddini ɛend mama, awi-yi ɣar yemma, awi-yi ɣar yemma, walakin teqqar-as ijj wa qa ɣar yemma mi negga. Inna-as u fiɛlan, ssiwrex xas, nniɣ-as a weddi qa taḥenjirt tettru, mi tjarred, mi tawid, qa teqqar-am awi-yi ɣar yemma. Inna-as tenṭeq-d tenna-yi a weddi, qa ɣar yemma-s i ggax, i t-ɣa-awix. Ṣafi, teɛdu ɣar ccɣel-nnes. Da qa manit ufin ras lxiṭ n lḥadita-ya da qa manit. Ssnin nnan-as a weddi, mara nessemraw tamɣart-nni zi ɣa tasi, wac iwweḍ ad tẓam? Yeɛni tẓam, ad tɛeqrem. Inna-as ijjen: llah ya weddi, inna-as ad tɛeqrex ɛad rux. D mani i ggin, rmexzen iraḥ indeh-d tamɣart-nni, issars-itt g ijj n lɣurfa. Mi d-icekken, lianna tenni i ɣar-sen cekken dayes, tenni kis izeddɣen amenni rebdaǧa taɛebbaṭ, lianna aṣlan lmuwaṣafat-nni sen-ucin nitni, d manaya-nni, tamɣart tegg da, temɣar. Ddan-tt-id ssarsen-tt g ijj n lmaḥal ɣar-sen, di tteḥqiq, ssiten-d yinni, ẓrin-tt zi ɣa tasi, nnan-as wah qa d tin. D tin, d tamɣart-nni i neẓra tjar-d taḥenjirt-nni ɣar ṣṣbeḥ. Da qa manit wajhen-ten, ssitfen-d yinni x temɣart-nni, nnan-as: ma d tamɣart-nni teẓrim? Nnan-as wah. Nnan-as qa neccin neẓri-c teffɣed ijj ɣar 2 n ṣṣbeḥ, tisid-d ijj tḥenjirt, tjarr-itt, teqqar-am ddini ɛend mama, ddini ɛend mama, walakin tennid-ax qa t-awix ɣar yemma-s. Da qa manit, ijj ubulisi inḍeq-d, lianna mci tessnem lbulis, qa wa izemmar xas t-issadu ḥedd. Bac xas ḍeɣṭen, nnan-as: cuf a m-nini. Qa iwdan-a ẓrin-cem, u ẓrin-cem iwdan nneɣni, ɣar-x ttakidat illa d cem i t-yucan. Nehra ma tawreḍ. Nehra ma ax-tinid a weddi qa necc am ac-nawi yeǧǧi, am ac-nawi tin, qa lla qa ra necc arzux iḥenjiren, qa necc wa zemmarex a s-ggex ca ḥajet ura t-nɣex ura. Ini-ax may teggid taḥenjirt, may teggid lǧutta-nnes, may t-tenɣid. Tkumaṣa tettru, tenna-asen llah ya weddi. Tenna-asen necc, iǧǧan ɛemmas wa t-jjix, mi iniɣ di ǧǧi, ad nɣex, ad t-nɣex. Tenna-as mustaḥil. Tenna-as lqaḍiya wa ma fiha, annahu necc msagarex ag ijj n temɣart, ag ijj n wemcan, di qqaren-as amrabeḍ n Sidi Brahim. Amrabeḍ da wa ttaḥen ɣar-s tedɛun zeɛma bac asen-yuc Ṛebbi iḥenjiren, tedɛun amrabeḍ, maɛa lɛilm annahu bayna qawsayn lqaḍiya xas nessiwel ɣer umeggaru di lqiṣṣa. Tenna-as qa msagarex dinni ag ijj n temɣart, labas ɛliya, tenna-yi a weddi qa ra necc wa ɣari bu iḥenjiren, mara tufid ca n ijjen d pubri, niɣ yarezzu ad yuc mmi-s ad t-issiem ḥedd, qa aqa-yi da qa mayt. Tenna-as necc taḥenjirt-a, mi qqaren Qamar, ḥesbex-tt am ac-nawi yeǧǧi. Ẓrix-tt annahu tɛic di taddart-nni, di tkarfist-nni, ipubriten-nni, wa ɣar-sen ca, ssnex illa ttari din i tkarfest waha, isix-tt u wwix-tt i iwdan-a yina, ɛla asas bac ad as-thellan, ad tt-sɛicen mliḥ, liannahu wa stiṭɛex ad tt-warix ad tɛic di ḍḍuruf n lḥayat-nnes tekmer. Da qa manit ssnen annahu mas'ala n lixtiṭaf men ajl ad t-itbenna ḥedd nneɣni. Nnan-as ma pud ax-tessemred mani t-tewwid? Tenna-as qa wwiɣ-asent i ijj n lɛaila ɣar Rrbaṭ. Da qa manit nnan-as d abrid akix taḥt ax-tessemred taddart-nni mani t-tewwid. Ṭṭfen ɛemmden akides, xeḍren ɣar Rrbaṭ, ssemren-asen taddart-nni n lɛaila-nni, wa nnan-as ra ɣas in-as i temɣart-nni teffeɣ, neccin ad negg aḥma wa cem-neẓri. Fiɛlan, tra ɣas i temɣart-nni, Nihni tɛessast nnes ɣa tasiɛt, twaran tseǧǧem xas tessa, tseǧǧem x tḥenjiɛt-nni, dɣiya tejbed-it ɣas temɣart-nni i t-itbennan, tugged as tisi. Lianna wa tessin ca illa kis lbulis, walakin am ccɣer-nni ikumasa tnama kides. Daqqa mani yella tseǧǧament, iḥeṭṭ-d xasent lbulis. Nnan-as: زيد معانا لالة، زيد رشم، زيد رشم. Nnan-as: taḥenjiɛt-a, may tufid? Nnan-as: qa hwi-yat-id ta. Zid ɣa tteḥqiq. Jemɛen-tent-id s kulci ɣa tteḥqiq, waxxa d yemma-s l'aṣliya teǧǧa kis-tent din, iqecc-asent di ṭumubil. U mi d-ggan ɣa tteḥqiq, taḥenjiɛt-nni tameẓyant tennum ig temɣart-nni, teḥsab-itt d yemma-s ṣṣaf. Teqqar-as: ma isekka yemma-m? Yeɛni tamɣart-nni i t-itbennan, teqqar-as: ma isekka yemma-m? Teqqar-as: d ccem. Yemma-s aqc din teḥḍa kis-nni, nnan-as munent di la PJ-nni nix di staffit-nni. Teqqar-as: matta d yemma-m? Teqqar-as: lla. Yemma-s taḥqiqect wa teqqim ca taɛezzut. Wala tenneɣni, yeǧǧa-tt isyamna mni, wala d ur taɛezzu illa tamɣart-nni i t-itbennan. مع العلم أنه 3 chuṛ zeg wami tegga waha, teqqar-as: nec yemma ta. Tenneɣni tettru, teqqar-as: ta d i ǧǧiɣ. Jjix-t-id zeg wisum-inu d ddem-inu. Tenneɣni qa teqqim txezzart-nni i ixedmen ccɣer di lwesṭ. Wwin-ten ɣa tteḥqiq, yeɛni ij n lmes'ala tuqeɛ-asen dini غريبة وعجيبة, اللي هي imeṭṭawen-nni. Tamɣart-nni i itbennan taḥenjiɛt-nni tettru. Teqqar-as: nec ta wa izemma ifaq xas ḥedd di ddenya. Nec nɣem-ayi ura tekksem-ayi-tt. Qa nec ta d i ǧǧiɣ u teqqim d i ǧǧiɣ. U nectni d ay tt-id-iwyen tenna-yi qa wa ɣas la baba-s la yemma-s, tayujič. Nec ta d i ǧǧiɣ kidi teqqim. Tenneɣni tettru, teqqar-as: qa ta d i ǧǧi-inu, jjix-tt-id nnit. Lmuhim, lbulis da qqimen tɛejjben, lianna lqaḍiya taqamanit tessidef-asen ij n nnuɛ min l'aḥasis, tsemma, amci ɣa nini, عاطفية جدا. Daqqa mayt lbulis uran ttaqrir-nsen أنه الاختطاف, wwin-as i temɣart nneɣni, walakin taḥenjiɛt-nni tameẓyant terseq di temɣart-nni i tt-iɛebban di rrbaṭ. Liannahu tufa din lḥanan, tufa din min wa tufi ig yemma-s, yeǧǧa tɛic di tkarfist-nni, d lwaḍɛ-nni lijtimaɛi lmuzri, tufi-t di yemma-s d baba-s-nni n jdid i tegga. Da, lqaḍi yenna-as: awtti, qa tamesract qa tban, qa taḥenjiɛt tedwer ɣa yemma-s. Walakin a wem-jjex ij n nhar, yenna-as i temɣart-nni: ndeh kidem lɛaila-ya, msefhamet x ca n lḥel, mara tufim ca n lḥel d wenni wa tufim, qa taft a nṭebbeq manaya. U fiɛlan, tamɣart-nni taḥ tessens kis-sen di ddar-nni taqdimt, teẓra lwaḍɛ-nni ma yetɛic yeǧǧi-s Qamar-nni yeǧǧa tetbennat, tiwecca, u mi d-ɛeqben ɣa yinat, ɣa lqaḍi, tenna-as: awtti, qa nec mestaɛedda a k-isix lɛaila-ya taqamanit, a k-isix arbaṭ, a sen-krix taddart ṭṭarf-inu, ur a nemsefraq ig yeǧǧi, lianna yeǧǧi ṣafi nnumex kides, u ɛemmas tsemma s ucexfus, ur ad as-semḥex. Fiɛlan, yeɛni, lqaḍi yeɛjeb-as lḥal, lianna tamɣart-a tusi-d s ij n lḥel d aṣebḥan, لا سيما وأنها لاباس عليها, ɣas agra, tisi kis lɛaila-ya taqamayt, mni tkemmel ɣa rrbaṭ, tegg-asen ij n ssukna ṭṭarf i ddart-nnes. Aryaz-nni, baba-s n Qamar, debbar-as-d lxedmet, dini di ca n ccarika di rrbaṭ. Kadalika yemma-s tekker-as taddart, teqqim nettat Qamar tɛic jar lɛaila-nnes l'aṣliya d lɛaila-nnes n, mci s-qqan, n jdid yeǧǧa tbennat. Da ntakkuḍ d aytma d wisma ɣer lxitam n, mci s-qqan, lqiṣṣa. Yemken ad tesseqsam x temɣart-nni g ucan, yeɛni, mant lḥukm-nnes, minzi xas iḥkem lmexzen, ad t-nejj amenni wa d-neqqar ca minzi xas iḥkem, liannahu waxxa tegg ij n ttaṣerruf wa yeḥri, tisi taḥenjiɛt zeg uḥsi n yemma-s ǧǧiret, ولكن كان بدافع أنه tɛizz xas tḥenjiɛt-nni, ولكن مهما يكن, wa izemma ad tisi d bnadem zeg uḥsi n yemma-s ad tuc di wedrar nneɣni. Ij n nnuqṭa aytma d wisma i lqiṣṣa-ya, huwa marka-nni i yetraḥen ɣa imrabḍen. Traḥen ṭṭalaben ɣa Sidi Ibrahim, nix ɣa Sidi Mulay Yeɛqub, nix ɣa Sidi Zeɛter, bac ac-yuc. Allah عز وجل i k-ticcen. Ta ixeṣṣa xas nseṭṭa s uzeggaɣ. Wa tejbud anḍer ura d reḥyuḍ ura d ḥedd nneɣni. Linsan, ḥma teft iɛezzu ca n ḥajet, ad iẓẓaǧ, ad yisi ifassen ɣer Allah عز وجل, ad iṭaleb min ixess. Ṣṣefḥa tarẓem, ṭaleb ya Ṛebbi min ma texsed. ما هو مستحب. Manaya الإخوان، أخوات، فرجة ممتعة وسلام الله عليكم جميعا.